Club Junta, building better Africa. Majigabanji Malawi konse kumene muli ine comrade Ntanyiwa chigawo cha kumamawa. Ndine mmodzi mwa ma activist amene ndimagwira ntchito pa radio station ya Limpopo FM. Ndimayankhulira a Malawi kupyolera pa Limpopo FM. Ndimabwera ndi ma program koma imodzi mwa ma program imene a Malawi andidziwira komanso imene ndachukira ndi program ija imene timaitcha Nkhanga Zaona. Mmene imayamba program ya Nkhanga Zaona, cholinga chake chinali kuthandiza Malawi kuti asakhale mu chipinjo, komanso angakhale kuthandizira zipani zina ngati zizikumana ndi mavuto ena ngati mene zinalili mu nthawi ya ulamuliro umene tinali nawo wa MCP, kuti MCP simafuna kuti zipani zina zikhalenso ndi mphamvu yoyankhula yochita pa ground imene imagwirisa ntchito anyamata azikwanji. Ndipo tinakhala pansi, tinakhala tikuyankhula nkhani ya zikwanje, kuzuzula kunena kuti khalidwe ili silabwino, mawa khalidwe ili lizaononga dziko lathu. Zimaoneka ngati zongocheza, ndipo anthu ambiri amaona ngati tikulongolola. Mu nthawi imeneyo boma limene linalipo limaona ngati silizachoka mboma, chifukwa chonoti linali ndi mphamvu zochuluka, amakwanisa kupanga china chilichonse. Ndipo inafika nthawi yonena kuti tiye timsake comrade Ntanyiwa. They tried their best but they failed. God did protect me. Tamenya nkhondo, tayiwina nkhondo ichi, tabwera mu ulamuliro wa DPP umene Malawi wina aliyense anasankha, anafuna. Lero ndizokhumudwisa anthu amene a Malawi tinadalira ayamba kupanga matukutuku. Ngati ine comrade Ntanyiwa, I want to promise you all Malawians, kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa, a Malawi azipani zonse, chipani cha DPP, chipani cha MCP, chipani cha Ford, chipani cha UTM, chipani china chilichonse, I will continue to fight for freedom of Malawians. Mpaka nantakaonesesa kunena kuti Malawi mwini wake wakumuzi wosauka ali pamtendere sakuphinjika. Ndipo ndikufuna ndichite uoni ngati mmene ndimapangira uoni nduna za boma zimene zimagwira mchipani cha MCP, kunena kuti ngati pali anthu ena we want to take advantage pa Peter Mutharika, this time around palibe kutenga advantage pa Peter Mutharika. I myself, I will sacrifice also my life to work with Peter Mutharika pamene akukatula pansi udindo wake ngati president wa dziko la Malawi wa number 7, azatuluke ali clean, pasapezeke munthu wina womuloza chala Peter Mutharika. I will work with Peter Mutharika, ndizachita expose nduna ya boma iliyonse imene izapanga zinthu zosemphana ndi zimene Peter Mutharika akufuna. Peter Mutharika, Jenny Ansah, Tanzingen Chihana, cholinga chawo ndikufuna kutukula Malawi, ndikufuna Malawi akhale wabwino, including Gangata. So ngati pali anthu ena amene tili ndi maganizo ofuna kuononga, ine ndikuchitani expose. Ine ndiziyankhula ndi Peter Mutharika, amuhape kunena kuti Peter Mutharika akufuna azimva programu ya Nkhanga Zaona ina iliyonse imene itulusidwe akuifuna Peter Mutharika kuti amve, afuna azidziwa kunena kuti kunjaku kuli zotani.
ndili okondwa pokumva mawu onena kuti Peter Mutharika akufuna azimva nawo nkhanga zaona. Nde ino amene muli ma department osiyana osati nduna za boma zokha mukuyenera musamale chifukwa muluza nazo ntchito chifukwa chofuna kuti muzisangalase nokha osati chofuna kusangalasa Amalawi. I want to repeat this. Sinapite ku chipani cha DPP, sinapite kwa Peter Mutharika kukapempha. Koma ubwino wa President Peter Mutharika, munthu wa chikondi, munthu wa dzanja lopereka ngati Bakiri Muluzi, chinamkomera kunena kuti ndili ndika pakete aka zili mkatimo akaona yekha mtanyiwayo ndi azinzakewo. Anthu ochenjera manja momwe tatenge chimene chicha chinakomera ndi kuchisunga, chimene chamkhumudwisaso mtsogoleri wa dziko. Zimenezi ndi zimenenso zikuchitika. President Peter Mutharika wapanga dongosolo la subsidy amene akuchita benefit ndi osauka. Ayi, akuchita benefit ndi amene akuyang'anira ndondomeko zimenezi. The same applies, the same Peter Mutharika eni chimene akatsegule nkupeza nkati mukhandi singano akhale wake comrade Mtanyiwa nda zake aona kuti apanga bwanji ndi singano imeneyi. Koma anthu ambiri ena osamvetsesa mukuona ngati kuti timapempha sitinapemphe. Komanso ndifuna ndinene olo ndisanapasidwe kena kalikonse sizindipangisa kusiya maprogramu ankhanga zaona. Ndi pamenenso ndikhale ndi chilimbikiso chopitiriza kupanga maprogramu ankhanga zaona, because on my desk I got lot of things and Amalawi simungakhulupirire within a month and some days what is happening. I said my name is Comrade Ntanyiwa. Ena anayesapo kufuna kundisaka analephera, ena anayesapo ndipo ngati panali mmodzi wa ma activist Amalawi ndinu mboni amene boma lakale linalephera kumpasa ndrama ndinali ine Comrade Ntanyiwa. Richard Chimwendo he tried kuti andipase 500 million ndinaikana. Mawu amene nauza zonoti boma likubweralo lisandipasa ndrama imeneyi. Koma chimene ndikufuna ine Amalawi apulumuke. Nthawi imeneyoyo Richard Chimwendo Banda he was not believing what I was saying. Ndi zimenenso this time around zimene ndinganene people simuzakhulupirira, koma muzakhulupirira titakhala kuti taoloka ndikupitanso sidya lina. Uwu ndi mwayi wanu a DPP. Pamene mzako china chake chamchitikira iwe podusa umalambalala mbalimo, podusa umadumphapo chifukwa sukudziwa kuti kodi chamugwesa nzangayi apa ndi chani. Sinimadana ndi wina aliyese ku DPP, koma ndizadana ndi munthu amene akuchita choipa, ndizadana ndi munthu amene akufuna kugwesa chipani cha DPP. That's why I'm saying I shall protect Peter Mutharika. I shall protect the democracy of Malawi, and I shall make sure there shall not be corruption in Malawi. Dziko lathu likuyenera kutukuka. Dziko lathu ndilali ng'ono kwambiri. In within 5 years dziko lathu likhoza kutukuka. China chilichonse chikhoza kusintha ngati khalidwe lotolatola lingati. Nditakufunsani inuyo a Malawi, nditakuwuzani kunena kuti pali munthu wina kunyumba kwake kuli magalimoto mwezi umodzi tu ndi masiku ali ndi magalimoto watenga kuti magalimoto amenewo.
nde comrade Ntanyiwa azisekerera zinthu ngati zimenezo ziko lizionongeka. Ineyo ndigwira ntchito ndi Peter Mutharika. Ine ndigwira ntchito ndi Peter Mutharika, whether someone like it or not. Ngati ku State House ko mmakaniza ko anthu, ine ndibwera kumeneko ndizapondako, ndizakumana naye Peter Mutharika face to face, ndimuuza kunena kuti ine ndiye comrade Ntanyiwa uja ndifuna ndigwire nanu ntchito. Ndifuna ndithokoze a president Jenny Ansah, komanso ndithokoze a president Peter Mutharika for your sacrifice, kunena kuti for 5 months simukufuna kulandira salary, ndrama imeneyoyo ithandizire pa zinthu zina kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Ndani mwa ife angapange zimenezo kuti ine musandipase malipiro a miyezi 5 basi ndizingogwira ntchito ulere kwagwirira Malawi? So ngati president wa dziko akuchita sacrifice salary yake kwa miyezi 5, nde wina azibwera ndikumakaononga zimene president uja akuzikonza, nde comrade Ntanyiwa akuziziwa, nde akangokhala phe ndikuathandiza Malawi? Sindikuathandiza Malawi. Nde Amalawi ndifuna ndikuuzeni, ngati pali anthu ena amayembekezera kunena kuti basi tinchita tocha Ntanyiwa tipanga mwakuti, sizitheka. Ine ndigwira ntchito ndi Peter Mutharika mpaka tione kuti tiwoloke. Ndikugwira ntchito ndi boma, sindikugwira ntchito ndi chipani, chifukwa ku chipaniko kuli anthu ena akandiona akunditenga ngati ine ndani wawo. Ine si ine ndani, ndene ndigwira ntchito ndi boma mpaka tione kuti kodi zikathera pati. It's our wish Malawians kunena kuti inu a DPP mmene muyendesere mu zaka 5 izi mubwerereso muzapitirize ntchito zanu zokoma, koma kuyamba kumene mwayambako nawo mwayamba kupereka chikayikiso kwa Malawi. Mufuna mpaka tiyambe chipani china chimene mwina Amalawi anene kuti mwina awa akhoza kuzatithandiza ife? No. Tisapange zimenezi. Ndifuna ndikupempheni a Ben Phiri, tagwira nawo ni ntchito a Peter Mutharika. Ndifuna ndikupempheni kumeneko kuli Amaina Vicha, gwira nawo ni ntchito president athu athandizireni pene paliponse pamene pangavuti, akakutumani pitani kagwireni ntchito. Kumeneko kuli Gangata, gwirani ntchito ndi a president. Kuli Asaidi amene mukumana ndi zipinjo kumene koko, musadandaula Asaidi, we are there to protect you. Mugwira ntchito yanu palibe amene atakuopsezeni. Ajafu ame commander, musadandaule kumene koko, we are here to protect you. Mugwira ntchito palibe munthu amene abwere ku ame kuzatengaso even single tambala kumene koko without ifeyo kudziwa what is happening there. Sizitheka. Ngati anthu ena mwachalirira kuti mulandire ma contract amseri, I'm here to expose everyone. Kochepa kamene kalipoko, tiyeni tonse Malawi tinyosolerane. Kakuli akafoteka amapanga za building, tatengani tapasani nawo contractors zikapanga. Kaya kuli ndani kulilongweko ndachula akafoteka because I know the guy. Ndani tapitani. Ma contract agaweni apase nantu pang'ono aliyese anyosoleko. Ma contract asangokhala a munthu mmozi kukatenga ma contract 7 ku Ilovo Sugar. Tatiyeni titenge pang'ono tigawane. Palibe munthu amene asakuvutika ku Malawi. Every Malawians akuvutika. Ndetiyeni kochepa kamene tili koko, kamene kalipoko, tikagawane ngati ndikotheka. Tisatenge zinthuzo kuzikundikira toka. Tengani zochepa mpaseni muli atumikire, a big transporter. Tengani kochepa amuli eni aka tathamangani mukapange chonchi. Tengani kochepa mupereka kamu kuti agafa atakapangani chonchi. Tengani kochepa mpaseni pang'ono
tikatero ndio titankonda Malawi wathu. I'm giving example. Tikatero titukula dziko lathu. The more the contract tapase anthu ena, the more tichite create jobs. It's what we want. Tisakale tikusakana, tisakale tikulozana chala, tiyeni tisalononge dziko lathu. Dziko lathu ndilo mweri. Tisamangokhalira basi ine ndikupita kukakhala kunja. Ine ndikupita kukakhala kunja. Amalawi amene ali ku South Africa, Amalawi amene ali ku Botswana, Amalawi amene ali ku Zambia, Amalawi amene ali maiko siyana. They want to come back to Malawi. Kuti chuma chimene achipanga maiko awo akakhazikike ku Malawi, atukule dziko la Malawi. But they are failing to do so just because Malawi akulephera kuti akhale wabwino chifukwa cha certain individuals. Let's build our Malawi. Timunjoye Malawi watu. Mulungu watipasa Peter Mutharika. Let's enjoy with Peter Mutharika. Koma tisangalale mwabwino kuti titukule Malawi. Mulungu watipasa Jenny Ansah. Anthu odekha, anthu ofasa. Mulungu watipasa Chihana. Mulungu watipasa Gangata. Ajapi Muhango tiyeni tigwire ntchito yotukula dziko la Malawi. Nonse amene mwasankhidwa nduna za boma, tagwirani ntchito yotumikira Peter Mutharika, yotumikira chipani cha DPP, yotumikira boma la Malawi. Let's work together. Ndicho linga chonena kuti Malawi wathu akhale wabwino. Koma ngati anthu ena tikuzisankha kunena kuti sitikufuna kuti Malawi wathu akhale wabwino, I'm there to expose you. And I will not hesitate. Ena amandimbira foni ndikumanduza zonu comrade Ntanyo. Koma nde walawira ndi nkhanga zawo natu sinalawire, koma ndi zimene zikuchitika. Tikamayimba mafoni muja suti timafuna tipemphe, koma timafuna tizikuuzani zimene tikuyankhulazi. Timafuna pena ziko lisaziwe, koma inu ndife timvane kuti apoto apo mukulakwisa tapakonzani. Aliyense amene samayankha foni asandimbire ine foni. Chifukwa ngati ndamuimbira foni sana ndiyankhe, the only way ndiyankhule zimene ndikufunazo. Chifukwa ndikufuna kuchenjeza, koma iye sakufuna kumva kuchenjezedwa. Yense woziona kuti iye ndi dolo, nde azingomva kuti kwatuluka nkhanga zaona. Ndipo sitichita hesitate. Ndipo anyamata ali mpopo, they are ready kugwira ntchito ngati mmene agwirira zaka zonse zimene zapitazi. Ndikufuneni masana abwino, ndikufuneni zabwino zonse. Ambuye akudaliseni wherever you are Malawians. Tiyeni titumikire dziko lathu pomopa Mulungu. Ndikuti nafeso mawa anthu akalikonde dziko lathu la Malawi. Tikakhale tikulandira alendo osiyana mdziko mwathu. Ngati pakufunika kuthandizana, tiyeni tithandizane. Pomaliza, Mulungu akudaliseni, ndikufuneni zabwino zonse. Ine comrade Ntanyo.